Starting, start kibol thei lou na. Oh. Aum ahile, hiche ina vet diu hi. Solution in bol diu hi. Live in, in vet seng kating. Live a kan vetsah ding hin. Tahi. Pi hile. Khatvei lai hi. Chabi on tin. Chabi on ki on. Ve le chun. Start la lou hi. La lou hin. Ya chu a kick hi. A kick na. A kick hi ka lho te khatvei. A kick. A kick hi lho a le chun a la jep kit hi. A kick ga lho le chun a la jep kit hin. Chi hi. Ipi boi ham, boi na hin vet diu hi live a. A sem dan hin vet diu hi. Iti kisem ding ham. Lai problem pa hi starting, start kibol lai self pa hi ahin. Ya chu hile in hon diu hin. In hon tin khatvei. Ka gari kitol doh che, nen de e. Nen de e. Tile, ai. An hong ta diu tin khatvei. Hichu video ga sem sanga chu koi tabang hijongle live ana start hithei lou boi. A kick vang chu boi lou na. Self hichu tulai hi sum le pai jong ha a. Gari neo ho jong hi. Koi pouvin tahi sum le pai umlou boi jeh ahi, tahi na. Isem thei lou na um kha uva le, na vet diu hi. Ahi. Ahi. Tin. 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 Oi, ha. A start hi. Hiche lai hi, hiche lai pa, a line hi langa hi hung kit na, hiche langa hi hung lut na hin na. Hia chu, a start hiche lai kithopi ahi. Hiche lai hi. Kipa hi, hung pang ahi, hia chu. Hiche hi a main hin, hiche nan jo lou a, hiche hi sem thei lou ahile, hiche lang hi. Hiche langa pa hi hin tham kit diu hin, ipi hile, hiche pa hi ga check ta diu tin. Hiche bolna diu ahi. Wire khat chu la um, wire khat chu la um. Hitabang. Wire khat chu la um. Charger kha ho hi jong le kimang thei hi. Charger kha ho hi jong le kimang thei. Hichu wire hi na. Hiche hi tabang bang hi kimang ding hin. Hiche ipi hile lai hi ga vet ta diu phot na hitin. Check, check, check. Check, check, check. Hi. Lai hi. Ladoh diu. Lai hi. Lai a. Akhao hi. Veleu hen green. Lai hi green. A eng keu seh khat a um in tin. Teng le, a eng khat le kang khat na um kit ding hin na. Chi. Veleu chun. Pira eng pa hile. Hita. Ayang pa hi toh. Ayang theng set. Hichepa hi, akoma pa hi na. Hichepa hi toh laiya kang le ang kihal pa hi. Chuti ani hi. In suhmat diu hin. Hiche bol diu a chu, chi. Chi hi. Ei. Chin sim diu hi. Yes, chu lai hi. Sum le pai jong. Teng le. Gari jong ina. In jong themkhat khat ga kisim thei jong ngai. A start hi thei lou na. Ipi thei na. Ya chu lai hi. Sitan te. Chuti ani suhton diu a chu. Ina. Wire. Wire pa hi chi. Ti ani hi, hi vet diu hite. Ta hi. Hita hi suhkon diu. Lai hi. Achin ja seipa chu green toh white pa chu chi toh. Laiya, green keuseh pa hi. Hin suhmat diu hi. Ta hi. Na. Ta hi. Isuhmat diu hi a chi hi themkhat. Sao jong sao jeh, avanga chu bol mo chi lou. Hin bol diu. Hin suhto diu. Gari neo ho hi, Activa ho hi, sim mo behseh lou. Bike ho vang khu themkhat boi kasah jep na. Sim behseh lou ja chi. Tia hi, hoitah isuhto ngai hi. Hoitah isuhto diu, chujou phat teng chule. Hoitam, hoitam, hoitam. Pa hi isuhto kit diu tasi. Pa hi in suhto kit diu. Ya, hin vet diu hi. A chi thei lou, sei banga chu lang hin vet kit diu hi. Hin ja. Start hi thei lou chu ta hi. Lai hi. In bol diu tai, in bol diu tai. Channel u toh vang chu, oh, kituh lou chu. Tia hi, kisuhto e tan. Suhto tan, tua hi khatvei start in bol diu ta, start, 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 start. Ai kin suva, phot in, kisuva in, kisuva in. Ahi. Na. Excellent, excellent, excellent. Excellent. Nal tai, nal tai. Ai, ve kit na tiang khat ve. Chia, tai, a ve le han start chu. Na, get there. Sei bang a chu chulai hi. Chulai hi na suhto, i suhto diu ahi mo a, chulai hung hi mo kha jong le. Wire ho hi. Hiche tabang bang a enjoy sim bang uva chu wire khat hi ila uva, hiche lai hi toh. Hiche lai a battery umna pa hi pat a hi ila uva, wire keu chu hiche lai suhto uva hitia hi. Akhao chu hitia hi suhto uva jong le. Ging jeng de. Hiche connection a battery connection hi ana. Hiche langa Chilang hi tham lou uva, chilai hi jong le ging jeng de. Chu hi. Chu chu hi tan. Ye. Cha chu gari boi hahsa um jong le. Nin sei diu. Comment a jong nin sei thei u. Hoilai ipi gari Activa 5G, 4G, 3G, 2G thu umlou in sei uva. Chilai lai chu problem a um e. Iti kasem diu ham, ahilou le iti bol di ham. Ti ahilou le nan kichoi uva, nan kisot uva jong le ina nom ta isem thei u hi. Tia chu, tu hin kisem chai tan, hichan chu live kibolna ahitai. Chomcha live ibol u chu hichan chun akichai tai. Na guys. Ti chu ahitai.